Hai, puila swkangno joto chini Tiprasa takhuk song tei bukhuk songno khulumma hambai tei chibai yapharo. Please norok ani channel no please subscribe khlaijabaidi, like ridi, tai comment rijabaidi, tai share khlaijabaidi. सबसे पहले मेरा आप सबको नमस्कार और मेरा आप लोग से निवेदन है कि प्लीज़ मेरा चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। और आप लोग के लिए ऐसा ही सुंदर सुंदर एंड अच्छा अच्छा टॉपिक को लेके मैं वीडियो बनाता रहूँगा। प्लीज़ आप लोग लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड कमेंट कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। हाय दोस्तों, अभी जो वीडियो आप लोग को दिखाना जा रहा हूँ, उस जगह का नाम है दुम्बुर लेक। हमारे हिंदुस्तान का एक राज्य है त्रिपुरा, और उस त्रिपुरा में एक जगह का नाम है दुम्बुर, दुम्बुर लेक। पानी का एक बहुत से बड़ा एरिया है, जहाँ पे नाव से घूमना पड़ता है। सो उस जगह का दृश्य आप लोग को दिखा रहा हूँ, वहाँ का वाटरफॉल, वहाँ का पानी का जो एरिया, जो हम लोग नाव से घूमने को गया था, वहाँ का दृश्य है। हमारा त्रिपुरा का बहुत से एक सुंदर सा टूरिस्ट प्लेस है। सो आप लोग देखिए, एंजॉय कीजिए। वाओ, देखा? ये देखो, ये हमारा chini ha rangchak, chini ha rangchak naidi. Wow, chini ha. Chini Tripura bo bwswk naithok, chini Greater Tipraland koklaikha hwnkhe omo bwswk kaham wngno. Wow. Picnic khaimani abo khe. Wow. Ayang चारों तरफ सब पहाड़ है, पहाड़ ही पहाड़ है, चारों तरफ पहाड़ ही पहाड़ है। और ऐसा ऐसा है, लोग आ रहा है, जा रहा है, फोटो खींच के वीडियो बना के जा रहे हैं सब। ये भी मेरे साली है, ये देखो मेरा साला का बीवी है। देखो, ओ कितना सुंदर है। Video na? Ha, video khaidi kisa do. Waterfall. हमारा राज्य का वाटरफॉल कितना अच्छा है। Chini hasteni, chini Tiprasarokni area o bwswk waterfall naithok naidi. Nwng phaidi, call. Nwng phaina de? Ha? Nwng phaina de? Ha? Oh, oh. Wow. Waterfall है, देखो, ये देखो, हमारा राज्य का waterfall, chini hasteni waterfall, wow, twima, twi kalaimani. Yeah. Oh, very good, very nice. Wow. हमारे राज्य का वाटरफॉल देखो, कितना अच्छा है। ये देखो। वाह। ये देखो, ये देखो मेरे साली। मैंने आपको लगे देख। ओ, ओ, ओ। इधर से इधर। वाह, देखो नीचे कितना गहरा है। हाँ? ओ, sorry, sorry, sorry. मेरे बहुत रिस्क है, बहुत रिस्क है। ये देखो कितना गहराई, वहाँ से, वहाँ से, वहाँ से, वहाँ से इधर आ रहा है। देखो वहाँ से ये ब्रिज पूरा रखा है यहाँ से, और इधर नीचे ऐसा जा रहा है। देखो वाटरफॉल, वाह, ये ब्रिज, इधर पूरा ब्रिज रखा हुआ है। और ब्रिज से यहाँ पे ऐसा वाटरफॉल जा रहे हैं। देखो, वाओ, वाटरफॉल हमारे। Wow! तो फ्रेंड्स, ये जो है, अभी जो ऊपर का पार्ट दिखाया ना आप लोग को, तो उसका नीचे का पार्ट ये है। वो ऊपर से नीचे बह के ऐसे होके जाते हैं नीचे का। Okay friends. My God. Pura hai khe video khaidi do. Ano पिकनिक में आए, उसके नीचे हम लोग जाके आए, बोट वोट करके। तो आप लोग वाटरफॉल है। नदी, वाह, देखो, वाटरफॉल। Kumui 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 le mai chana phaidi ba. Kumui mai chana phaidi ba. Tilok twi kwtwi siri khanini. Kumui le twi nangna phaidi ba. Kumui twi nangna phaidi ba. Au. Kumui, kumui. Kumui mai chana phaidi ba. Tilok twi kwtwi siri khanino. Kumui twi nangna phaidi ba. O chini koklop koktang rwchapmung jesa phano hinmano chini khasri khai nangjak chini o kokthairok, o kokmung nuhunmani, chini kapmani, chini jotono chini Tiprasarokni je ragini o kokrok. Sana thangkhe, kok bokhori hwnkhe tabuk je o je kumui, kumui, kumui mai chana phaidi ba. Tilok twi kwtwi siri khanino kumui twi nangna phaidi ba. O kok je o dumbur, o dumburo phai sok phaikha hwnkhe o kokno belaino muitu mano. Taniba o dumbur, o dumbur twisano, o dumburni haswk hapar, o dumbur kitingwi twisa twi gereng, o dumburni haswk, o dumburni boyar, o dumburni haswk halap, abo baino je o kothoma kwrwngjak chini Tiprasarokni kokthai koktwma laibuma kwrwngjak. O dumburni twi gereng tiyari, twisa, twi yorjak, oroni boyar bai chini Tiprasarokni kokthai koktwma, chini dangaima dangaipha, chini raima saima tei chini dongaipha ni kothoma kwrwngjak. O dumburo phai sokphaikha hwnkhe o kokno, o sinirwi nuhunmani kumuino belaino muitu mano. chini Tiprasarok chini dangaima dangaipha hwnkhe bono raima saima tei je dongai bono chini dangaima dangaipha hinwi chwng uansugwi mano. O haswk twisa twi gereng, o twisa twijwlang, oro no o haswk halap, oro no chini dangaima dangaipha song huk khaiwi chai thangmani jaga, huk khaiwi chai thangmani thai. Oro no borok haswk huk khaiwi hugo mogodam, momphol, thaichumu, dorompai, bodla, masinga, banta, khunjrupui kaiwi haba ongkhorwi chai thangmani thai. Omo chini thai. Chini nokbar bai chini Tiprasarokni sak mang phola bai gwdaljak o Dumbur. Chwng obono pokthai kwrwi. O Dumbur twisao phai sokphaikha hwnkhe chini Tiprasarokni siri sitini mukumu hukumu tai chini tamo hwnai bono laibuma belaino muitu mano. Specially chini dangaima dangaipha, raima, saima tei dongoi ni kothoma no belai no muitu mano. Haino hai ma sana muchungo. O Dumburni o je haswk halap harukung, o Dumburni twisao phai kwrwng phaijak, o babui bwrwi phasingni twisa twi gereng chini Tiprasarokni hukumu mukumu, chini Tiprasarokni siri siti bai kwrwngjak. Oro phaikha hinkhe belaino ang sak sakno kha khambo chini Tiprasarok tabuk bo jaga tong. Chini hukumu mukumu, chini laibuma aswk kwcham. O Dumbur twisa baino chini bubagrarokni history, chini bubagrani laibuma bo tongo. Chwng sio je raima o twijlang twi kotoro habwi thangya sani bahanok Raimano sawi kwlango. Hanok nwng oroni ongkhorwi lama botok, lama lamkolok himwi thangdi. Himwi thangte thangte nwng kaisa thai malaiyanw. Lama lampra, lama lamsinini lam bupra malaiyanw tei aro bwrwiphang phangsa tongganw. A bwrwiphang bedek deksini wngganw. A sakao kasawi nwng chokha twiwi khul lubui tongwi di. Je eng, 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 eng kukai. Rajani bihik wngwi manya khai angno bwrwiya wngthung. Sajla sini bawi manya khai angno bwrwiya wngthung hwnwi o raima bahanajwk saimano phwrwngwi kwlango. Hwnkhe chwng sio o jagao no, o thaio no, o kogo no chwng sio. O Dumburo chini bubagrarokni kothoma tongo, chini bubagrarokni laibuma huijak tongo, chini dangaima dangaiphani kothoma huijak tongo, chini hukumu mukumuni kothoma swijak tongo. Oro phaikhe hinkhe a kothoma kokthairokno belaino muitu mano tei kha khamo. Norokbo omo haino wngna hwnwi ang kha ma khaio. Ang omono chini Tiprasarokno sanani muchungo je chwng o Dumburo beraina phaikha hinkhe chwng tamni bagwi phai? Chwng o Dumburo simi berainani, enjoy khainani, picnic chanani, naithok thai nainani hinwi phaio. Chwng amswk bai uansugwi chukya, takhuk song tei bukhuk song. Chwng omo uansuk thai, omo chini bwkhao methik thai, mane mehsus wngthai, chini bwkhao mehsus wngthai je o Dumbur twi chini Tiprasarokni hukumu mukumu laibuma bai kwrwngjak, chini Tiprasani sak mang phola bai koboljak o Dumbur hinwi se chwng ma uansuk lainai.